ndicela ningandivi rongo guys ne, but kube nala feeling manje bawothuki manxa usiva kusithiwa ubani wenze into ethile, mhlawumbe kuthiwa utshayise imoto kanti utshe isipani, not because uligqwirha uyacelebrate, qha uyayiqonda uba ayifana naye ke le, because kaloku lo swine ngulo bezimatanisa nathi anxile kuse Sunday, kodwa uyazazi yena uyavutheliswa emsebenzini. Angonqeni uphuma kwi-hangies 4:15 esithi uyothatha inkazana iziphunzana, ngoku kufuneka sibe siyobeka iminqamlezwanyana yeplanga engacacanga neeflawa kulaa Black Road. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Hayi winter ingenile eCape Town, ubandiye ha ukhala nezazimenxe zijolane ezilenda kule weather, konabo fonini ubulindele ntoni kulo A-cup wendutsanyana, ubona bamtingilane banefiganyana engaka fonini ngathi ubamba idampi, akathembisa umjongile nje nonongcekulana fonini nobubanda mpo ezingubeni ngathi ulele nalapali yentente. But ke wethu guys nezilenda ngabantu shem fonini abazungathandwa ke fonini bethu peyile nengwatyi.